والذين هم لصلاتهم يحافظون. Шайн ламазан хенаш ларйо боху Дала цара. Сурат Ниса чохь муха боху Дала: «إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا». Баккъалла ламаз дан ма ду ийман диллина болчу нахана тӀедиллина, фарз дина, важиб дина тӀедиллина, كتابا موقوتا. ХӀара делаш аьлча шен хенахь. ХӀокху аятехь: «والذين هم لصلاتهم يحافظون», цара лардо шайн ламаз боху, «في أول وقتها» боху тафсирехь. Шен дуьххьарлерчу хенахь. ДӀа ца тоьтту вай эха сахьтан, сахьтан, дӀа ца тоьтту. Иза мунафикъ сифат ду. Мунепикъи гӀиллакх ду иза. И шегара дӀадаккха деза долчо. Шен хен ламаз до боху Дала. Шен хен ламаз до, шен хенал долуш ламаз дӀадеттар мунафикъ сифат ду иза. И дӀадаккха деза шегара. Тахана хӀара хуьлу цуьнга юха, важа хуьлу юха, хуьлуш мунафикъ хуьлу цуьнах. Юха бен башха йоцуш лела иза. Юха тӀе яц вай ламаз, юха да ца до цо. Иза мунафикъи сифат ду, и шегара дӀадаккха деза. Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь, шен сийлахь долу къамелехь деш дуьйцуш аяташ ду уьш. Церан ойла еза, церан тидам бан беза. Иза ламазан тӀера дӀадолалуш ду и шадолу хӀума. Хьо дика хилар иза ламазан тӀехь хьо дика хилча дӀадолалуш ду. Хьо вон хилар иза ламазан тӀехь хьо вон хилча дӀадолалуш ду. Ламаз мунафикъ стага дой аьлча, до. Амма ца до цо и Делах кхоьруш а. Амма ца до цо и шен хенахь а. Амма ца до цо и лууш а. Цундела ламаз деш хилча, ламаз деш верг хила йиш юй мунафикъ аьлча? Ю. Амма хила йиш юй шен хен ламаз деш? Кхера а кхоьруш ламазан тӀехь? Яц. Ламазан тӀехь хьо кхоьруш валахь, хьайн хен ахь ламаз деш валахь, и ламаз да лууш, деза а дезаш хьо деш валахь, мунафикъ хила йиш юй хьо? Яц. Амма вуьш ламаз деш верг мунафикъ хила йиш йолуш вуй? Ву. Делах кхерар дацахь цуьнан, сиха рукуъ-сужуд дина дӀавиддехь, тасбихь доккхуш а ца доккхуш. Йина цхьа а ойла а йоцуш. Ша дуьххьара дӀадоьхкуш хилла дина долу нийят диц а луш, шолгӀа, кхоалгӀа ракаӀатехь. ХӀораза, даиманна. Иштта адаман дицлуш хуьлу, ламаз тӀехь галволу. И ца дуьйцу вай. И сифат шегахь долуш волу стаг мича гӀур ву боху Дала тӀаккха? Ламазан тӀехь кхоьру иза, эрна къамел ца до цо, шен дегӀан дола до цо, шен ламаз хан ларйо цо. Мича гӀур бу и нах боху Дала? أولئك هم الوارثون. И нах бу боху Дала верасой. Верас иза мила хуьлу? ДогӀу йисина йолу цхьа хӀуманна ша да хуьлуш верг. ДогӀу цхьа хӀума ю, хьо цуьнан да хуьлу, и хьан дола йолу, хьо цу хӀуманна верас хуьлу тӀаккха. الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. И нах бу уьш боху Дала, Фирдовса шайн дола ер йолуш, шайн хир йолуш. هم فيها خالدون, уьш цу чохь даиман хир болуш. Фирдовсал йоккха цхьа а ялсамани юй? Яц. Фирдовс ялсамани АллахӀан сийлахь йолу Ӏарш шен тхов болуш, оццул сийлалла ялсамани ю иза. Эцу ялсаманан дай бу боху Дала и сифаташ дерш. Цундела эцу Фирдовсан да хьуна хьо хила лаахь, хьайн ламазан тӀехь Делах кхера, хьайн ламазан ойла е, хьайн маттан дола де, хьайн дегӀан дола де, хьайн ламазан хан ларъе. ТӀаккха Дала боху, и Делан дош ду хьуна, хьо ялсаманан верас хир ву. Фирдовсан. Кхин цхьа маьӀна ду цуьнан верас хир боху. И хӀун ду? Дала хьан дуьнен чу мел кхуллуш долу адаманна, цуьнан цӀарах кхуллуш ялсаман чохь а, жоьжахати чохь а, жоьжахати чохь а шиъ цхьацца меттиг ю. Хьо бусалба хилахь ялсамане, хьо керста хилахь жоьжахати чу гӀур ву аьлла. И керста хилла ялсамане баха хьакъ ца хилла жоьжахати чу бахана болу нах барий, царна кхоьллина йолу хӀусамаш ярий, царна кхоьллина йолу ялсаманеш ярий, уьш йисна, уьш яьсса ю. Амма уьш яьсса хила йиш йолуш яц. Церан меттина цу ялсамани чу баханарш буй, царна уьш ша кхочуш ю. Шена кхоьллинарг, и догӀу жоьжахати чу бахана болчарна кхоьллинарг. И ду боху цуьнан шолгӀа маьӀна.